Kamu lekai Allah berbicara Allah berbicaramu goyang kamu berapa orang tuan berangkat untuk jam umrah. Kamu jam umrah dengan berapa barat. Nah, ini juga akan ada mah sampai dua balja. Insya Allah itu halangan baku punya tujuan keadaan belum tahu berangkat. Kemudian juga ya. Ini kamu malahnya pakai sampai barat. Nahuman walaupun banyak yang lebih pagi dulu perjalanan lebih puluh lahir tapi yang dilalah kado sesuai dengan rencana yang mengandung jadi banggalan yang lainnya tuan kamu berapa WA ada jino kamu dah WA HP kan tapi nyo ka nomor 4 tahu bojo kuberangan kado kaji kemunan maka malahnya tuan karena ditinggal-tinggal jauh banggalan yang lainnya. Juga yang mulia kepada Pan Bandung Gure yang berilmu kepada dunia guna, pimpinan daya, pimpinan pesantren, pimpinan balebut, pimpinan menjadi tanding kepada ilmu yang mulianya. Juga yang mulia kepada koordinator perempuan yang dulunya selalu berhubungan dengan orang tua, pembuing, yang betul yang pohon. Kalian tadi berhubungan dengan orang tua. Oke, kali ini mau kamu berhubungan, kamu berhubungan. Bapak lupa kalau tidak ngomongnya. Juga ini dulu. Ya dengan kemudahan hubungan kanapi. Jadi di Jupiter malamnya oleh Tuhan kamu kodam dengan dunia itu mungkin pada yang mulianya. Maka milik gato hambata denge atau makin tenang pyar करती है सनम दिल शेर अपना हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करती है सनम बातें वफा पे तो करने यकीन आपस जाने बाहर सच्ची मोहब्बत कहो आपस जाने बाहर मैं भी गया मैं भी रहा मैं प्यार करो कितना मौका मिलेगा तो हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करती है सनम दिल शेर अपना हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करती है सनम